Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti ondro tiri fu presidenti Chandrika Persat Santokhi opo wan fonsu di mu yepi lekti den nowtu fu den sma di watra gi den problema. Te wi e taki abra den sma disi, dan wi e taki funamku abra den tanpe na ini a dipi busi fu wi kondre. 21 fu mei di didon now baka, dan presidenti Chandrika Persat Santokhi ben go a Brokopondo, pe a hori wan krutu nanga ala den sma di abi fu du nanga a tiri fu a distrikti disi. Den sma di sa wani yepi fu a fonsu disi sa mus poti den nen fu kisi sensi kmopo na ini a fonsu disi. Snei skondre langa wan anu gi Sranan Adyen. Disi leisi den gi sani fu kraka pran grontori agrarisch sector sobun na ini Sranan. Simboli a fasi, dan a langa anu disi feni presi a tapu 21 fu mei di didon now baka, a tapu a ministeria fu dorosei afersi, grontapu wroko makandra nanga grontapu bisnis. Ministri Albert Ramdin nanga ambasadoro Han Ying fu Snei skondre e taki den langa tai di China nanga Sranan tai nanga makandra ini wroko makandra sa mus go doro èn prenspari fu tru. A prenspari fu Sranan panya en frei abra heri grontapu. Now dan Sranan o go opo wan ambassade na Marokko. Wan delegasia ondro tiri fu ministri Albert Ramdin fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wroko makandra sa go fu opo a ambassade disi. Owktu den sa fisiti Israel nanga tata kondre. Ministri Albert Ramdin taki den wroko makandra disi nanga difrenti kondre sa mu abi bun bigi wini gi Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.